Pakai ekornya nggak? Yang internetnya pakai ekor apa itu nggak? Baru mulai ya? Oke. Nah, oke, sip.
Shalom. Shalom. Parhalado HKBP Kebayoran Baru pasahaton tabe dohot horas madihamu saluhutna nama dohoti permingguan di bagas garejaon manang nadidia pehita maringanan melalui live streaming. Atong taparadi marohatta martangyang nahohong majolohita satokin. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 27 ayat sada dohot 2. Haleluya, hari Minggu, hari nadu menggani, molo ibalama, Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah si topahita, ay ibana do debatata, jalahita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai ulaon ni si bolisi. Say padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang terpedem hami di bagasan dosa, alay monang hami sahatro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami Tuhan uluan na sora sudah, marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul Muhammad. Maren di maitasian buku edde nomor 220 ayat sada.
tangihon hamu mapatik ni debata ima sian rom bidu saplopat mamuka ayat 10 sia. Di bahani tayahi ma natau pada mehon jala pauliulihon hita sama hita. Atong rap mangidogugo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon naho partu patikni. Amin. Tapuji matu hatta maredde masian hita sian buku de nomor 600 lalu ayat sada dohot 2. Mahita jongjong. Tatopo ti madosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na sohatu dosan para si roha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa nadang ngolon ro tujolo ni habang sahabadiaon mi manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Macai jojot huar sahihami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doso diri nami hubaik kami. Di baheni tamadori masanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng nileleng na. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhut na. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami. Dohot ala ni goar munabadiai. Ale Tuhan say asima roham dihami halak nadangolon. Amen. Tangihon hamu mabaga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nung ngapolahu pasisi akka pangalaw sim songon ombun. Jala songon ombun manorob akka dosam. Say mulak mahotuau ayaw dosi paluaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Udol mahamu. Tapuji mamu tuhatta marende maitasian buku ede nomor 176 ayat 7. O Jesus, ai hono
ni debata turpuk epistel de minggutta sadarion ima namar tersurat di sada Musa 45 ayat 3 sahat rodi ayat 10 tajaha mamarsikka soring. Dungi ninna si Joseph mamandok akkahahanay. Audo si Joseph mangulu do peamat tai. Jadi dang haalusan akkahahanay ibana ay tarhatotong dorohana sida midabuhinay. Dungi nina si Joseph mamandok akkahahanay. Tua pajonok hamu matu lamukon. Dari pagi pajonok na sida ma. Jadi nina ibana ma. Audo si Joseph angimuna nagina disunai utaro misir. Ope unang mabiar hamu jala unang serbeng matamuna ala ginadis muna iya utuson ay mangarade hanguluan muna ubay disuruh debata au pajolo muna. Ay pa 2 tahun dope masa haleon di tanomon. Alay 5 tahun nari dope naso masa saburon manang kutilon. Alay disuruh debata doau parjolo muna. Pajob pun dihamu eba-eba di tanoon dohot panguluhok kamu mambain haluaon bolon. Otpe, dada amu mensuruh autuson debata do ibabakit do au gabe amani raja Firaun dohot gabe itu di sandok bagasna jala pangarajai sandok talo Misir. Asa partohap hamu ma ne nakkok tu damangi pabuah hamu ma tu ibana songonod dotona ni anakmu si Joseph dipabangkit debata do au gabe raja di sandok tano Misir tuat maho madapot tonau unang togang-togangon. Maringan di tanah Gosen mata asa jonok ilabuku o dohot anakmu dohot aka papokum ro di bilung-bilung dohot lombung dohot nasa nadiro. Au do marmuduhon hodisi ay 5 tahun nari do pehaleonon asa unang raparon ho dohot isi ni bagasmu ro di sude na diho. Atong matamuna dohot mata ni akikis Benjamin marnida paboa apala pamangakku manunakon hatai tuhamu. Pabuahamu matu damangi sude hasangapokku di tano Misir ro di sude na ni idamunai. Pahatop pamu mane tua tuson rap dohot amatta. Dungi dihawan marukun ni si Benjamin angginai tangis si Benjamin ini be saya cuma tangis do makhawal rapuna. Dungi dium masih Joseph masude akkahahanay huhut tu matangis be dupe salpui asa makatai akkahahanay dohot ibana. Dungi tabortik ma baritai tu bagas ni Raja Firaun akan nina do nungaru akahahani si Joseph jadi denggan marokani Raja Firaun dohot akan aposonai. Ido sahatna martua do natumangihon hatah ni debata jalan nau piopsa. Amin. Tapuji matu hatta maredesian buku ede nomor 212 ayat sada dohot opat. Sing
Mahidak ko mahaporsehaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsehaon di Sandok Portibion, Rab Mahitamando. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan na tumapalangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabe siatot di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di haupinor silang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mawalak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan badia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Udul Mahamud. Tabi gema tikting di huriata. Tikting di Huriata, hari Minggu, tanggal 20 bulan Februari tahun 2022. Sadarion masuk mahita di Minggu Sega Gesima. Lapatana onom puluari andorang so haheheaon. Do tema nadenggan do balos ni jat-jat. Na parjolo tikting naeng marbagas. Tikting paduahon Gowar Samuel Firman Partogi Sitanggang. Anak ni Amata Hendra Raja Saud Sitanggang, tubuh Ninata Risma Flora Boru Lumban Tobing. Alamat Jalan Perkiti Sia, Blok E Alwalu, nomor 20 Sia, Bintaro, Jaya. Huria HKBP Kebon Baru, Resort Kebayoran Dohot Orwana. Gowar Devania Claudia Monika Boru Lumban Tobing. Boru ni anak Amakta Tua Lumban Tobing. Tubuh Ninata Lasmi Mual Mutiara Boru Siombing Nahinan. Alamat Bukit Indah Blok B4 nomor 7 Serua Ciputat Tangerang Selatan. Huria GPIB Kinasi Ciputat. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 26 Februari 2022 pukul siau wib di HKBP Kebon Baru Resort Kebayoran. Saya dipasu-pasu Tuhata Ma Sakap Parbagason ni Nasida. Tikting Parjolo Goar Berhard Hamonangan Sitompul. Anak Niamata Tagor Sitompul. Tubuh Niata Intan Diana Burtobing. Alamat Jalan Adiaksa Opat nomor 4 Komplek Kejaksaan Agung Lebak Bulus Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebon Baru Resort Kebayoran. Dohot Orwana Goar Grace Jessica Leoni Panjaitan. Boru Niamata Surung Panjaitan. Tubuh Ninata Blon Dina Boru Marpaung. Alamat Jalan Ki Haji Ahmad Dalan nomor Sia Medan. Huria HKBP Medan Sudirman. Pamasu-masu di hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 pukul Sia 30 WIB di HKBP Medan Sudirman. Saya dipasu-pasu Tuhatama Sakap Parbagason ni Nasida. Paduahon Ruas Namonding. Di hari Jumat tanggal 10 Februari 22 Nasalpu Nunga Merujung Ngolu Amang Hendrik Mangara Ujung Silaban umur 85 tahun. Alamat Komplek Mabat Rempoa Onompulu nomor B10 Tolu Sektor Sion. Nunga Tudean hari Sabtu tanggal 19 Februari 2022 di Taman Makam Pahlawan Bahagia Pondok Aren. Napatoluhon Seksi Remaja. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 20 Februari 22
nunga dimulai be ima witok remaja tu anak kota horong remaja pinangido tu aka natoras asa dohot memotivasi aka enak kota remaja laho mandohoti witokon jadwal boima tajaha di warta cetak napa opaton priorisasi seksi-seksi hari Minggu tanggal 27 Februari 22 di Parbingguan Bahasa Batak pukul 8 WIB di Patu Pado pelantikan kepengurusan seksi-seksi periode 2022 saat 2024 napa limahon partangyangan sektor hari Selasa tanggal 22 Februari 2022 pukul 10 sia WIB di Patupa Huriata Do partangyangan sektor Satahi maringanan di serba guna A dohot marhite jum nani uluhon ni amang pendeta liston butar-butar nam manjabuhon ima keluarga amang situa Robin Manahan Hut Tabu Bolon inang boru tobing napa onopon bona tahun sektor hari Sabtu tanggal 26 Februari 2022 pukul 10 walu 30 WIB di Patupa Huriata Do bona tahun sektor Marsada marhite jum nani humon nani uluhon ni amang pendeta liston butar-butar napa pitohon rapat resort HKBP Kebayoran sadarion Minggu tanggal 20 Februari 22 pukul 10 walu WIB naung di Patupado rapot resort maringanan di Serbaguna A HKBP Kebon Baru peserta boima tajaha di warta cetak pawaluhon learning calon sintua hari Kamis tanggal 24 Februari 2022 pukul 10.07 WIB tamulai muse learning calon sintua maringanan di ruang konsistori gereja HKBP Kebon Baru napa siahon par guru malua hari Jumat dohot hari Sabtu tanggal 26 dohot tanggal 25 dohot tanggal 26 Februari 2022 pukul 10 sia WIB tapatupa par guru malua marhite media jum pinangido ma tu iana kota par guru malua tahun ajaran 21 2022 mandohoti napa sapuluhon selamat ulang tahun Ari Hautubu dohot ulang tahun Ari Parbagason Parlado dohot ruas ni Huriata pasaton selamat ulang tahun Ari Hautubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tu sude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 20 saat tu tanggal 26 Februari saya tuhat tama nama masu molotung adong ruas ni Huriata na sotar surat dope goar ditikting na ulang tahun ni di Pabua ma tuganu situa sektor nai manang tu sekretariat 10 sada na terakhir aka tikting naso dijahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha songonima sahat ni tikting diuriata di bagasan Minggu sadarion taingot be ma panangakon ni tujolo ni tuhata Marende mahita sian buku ede nomor 640 ayat sada. Holongan sian ginjang las ni rohana hoti tupal ni asini roha sai mangoti rohaki Jesus nagok asiroha dohota holongoni main malua
tani. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha. Iman na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amen. Huriya na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus, damang dainang hahaanggi ng pinaribot pe, namarsaor di bagas joroon, songonin ng akadamang dainang na tua-tua nami hahaanggi ng pinaribot, na madohoti parmingguano di inganat tabi, dito nga ni bagasta, manang nadidiya pehita tahe, maringanan, laupay hutihut parmingguot taon. Pasahatot nami mahatatabi, jala horas madihita sa luhud na. Tangihon hamuma, barita nauli jamita di minggu seksagesima sa darion, imana tersurat di buku Evangelium Lukas biduonom, mamuka maisian ayat 27, sahatu ayat 37. Songonomma padokna disi. Alai hudokma tu hamuna namanangi, haholongi hamuma musumuna. Nadinggan ma baik kamu tu nama kosome hamu. Pasu-pasu hamuma aka nama burai hamu. Tangyakon hamuma aka na mangasupi hamu. Anggo di pastap kurumi tarehon nang na sabaribay. Jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum. Nasa na mangido tuho lehon. Jala unang tunggu halak naung mabuat ugasami. Iyai na pinangido muna na yung bayron ni halak tuhamu, imabay kamu tunasida. Ay molo taha di haholongi hamu, na marholong ni roha di hamu, paruliad dia may di hamu, ay nang akaparjahat, di haholongi do na marholong ni roha di nasida. Jala anggo di baik kamu nadenggan tuak kasibain nadenggan tuhamu, paru lihat dia may dihamu. Nang akka parjahati, songonido pabayna. Jala molo makirip kamu, mabuak samuse, lau pasalidongan, paru lihat dia may dihamu. Ay di pasali parjahat do, dongan na parjahat. Asa di jalo muse hepengna. Matahe, haholongi hamumah musumuna, baik kamumah nadenggan, jala pasali hamuma, dinaso hirim rohamuna di balosna, balgama upamuna, gabi akka anak ni natumibuli mahamu, ay basado ibana dinatoy smaroha, jala dinajahat. Gabi para si roha mahamu, songon amamuna para si roha. Unang mahamu manguhumuhumi, gabi dang uhuman na hamu. Unak kamu manorui, gabi dang toruan na hamu. Palua hamu, gabi paluaon na hamu. Ido sahat ni turpuki. Huriya na hinokop ni Tuhan Jesus Kristus, damang day ng hahaanggi ng pinaribot. Padohan, air susu, dibalas dengan air tuba. Imasada pribahasi na ang jojo tarbegi. Jalarahita na pungon na tumangihon jami taon, heado madok padohani. Air susu dibalas dengan air tuba.
hatai manggobarhon taringo tu pabainan nauli nadenggan. Hapi balosna najat manang nasodenggan. Boy do torop halak mengalami na songonon kadongan nakuboto siya kita na pungon. Siyan na tumangihon jami taon hiya mengalami na songoni. Boy sa jodoy hamuak kadongan. Gabi tadokma. Tole mapadida. Hal na somal doy di parnguluanon. Nuay nagabi sukun molo taalami na songoni. Songod dia ma sikapta. Taringo to si. Napaduahon hamuak kadongan molo di halak Yahudi. Hukum pembalasan berlaku doi. Jodoh tabege padohan sian kutipan Alkitab. Mata abul di mata. Ipon abul ni ipon. Jala molo pinatupa pe pamaloson na setimpal. Hal na wajar doi. Dipahami na sida unang diulah be na songoni. Gabi dohonon na masongon eden si Jack Marpaung jora mau dang ulah kube si songoni. Adiga maaw haruar sian kamar 10 nina. Nah hurian itu hata ima pemahaman nasida taringo tu pamaloson. Mata abul di mata. Ipon abul ni ipon. Jalamolo ni balos sopena setimpal wajar doi ni nasida. Jala unang diulah hobe nasongoni. Di pernyataan apa dua honon songo dia masih kapta menyikapi nasongoni. Hamuak kadongan nahina holongan di bagasan Kristus. Sian narubi sahatu sadarion adong dope pengalaman nasongoni. Raju pak kita doi di tonga-tonga ni parnguluot tabi. Atik pe mungkin dalam pengalaman na berbeda-beda satu dengan yang lain. Aidang saidus aka pengalaman tai. Molo adong pikirata songon pikiran ni halak Yahudi nakin. Sadarion jami taon naing taingoto kita berubahlah. Bertobat mak. Tapai hut-hut manon songo dia alus taringot tu si sian poda pengajaran ni Yesus alai banado sorminan di tonga-tonga ni ngoluta patupahon na kanadumenggan. Nah hurian itu hata nahina holongan namar saur di bagasan Kristus hupaulak ma muse tupad dohaku di patujulo nakin namadok. Air susu dibalas dengan air tuba. Kejahatan dibalas dengan kejahatan. Anggoon, dosmai, doh sikap nih Yahudi nakin. Air susu dibalas dengan air tuba. Ima jami taon. Molo pe ko jaloot tanajat ala nina denggan. Taingot ma gabi halak namar tua do hita disi. Omma pengajaran ni Yesus tu sisiana laus odo nang tuhita rasa sadarion namadok ikon nadinggat do bayenon balos ni najat molo pikiran ni hajol mau budo do honon narato lima padita tabu mai masa didanggu rau do batu gabelo leparok kuda sida do pisang betabu mai dah ngatidang diduluk be budura songoni berontak di bagasa pikirata. Mana nggak betubu di rohata tu pemahaman ni ateis. Taringo tu hadirion ni Tuhan. Alana sida tidak mengakui adanya Tuhan.
didok nasida taringo tu songoni songonon hamu amanginang. Molo natutudo adong Tuhan buasa gok hajahato di Portibion. Molo natutudo adong Tuhan di pasohot ma kahajahato ni. Tuhan itu kan maha baik. Tuhan itu kan maha kuasa. Molo natutudo adong Tuhan ni stop masa luhut nai akan nadenggan ma. Berarti keberadaan Tuhan dipertanyakan. Berarti Tuhan ni dang sitong adong. Ima pikiran nasida taringo tu akahajahaton nabui terjadi di tengah-tengah ni kehidupan. Jika Tuhan itu memang ada, dihentikanlah itu semua. Molo tutudo adok Tuhan ni dipasohot ma nasa hajahatoni. Raboi dosian pikirata dirohata tubuh pikiran nasongoni. Molo natutudo ho adong Tuhan buasai kun hualamion. Molo natutudo ho adong Tuhan buasai kun adong songonon. Huria nahina holongan namar saur di bagasan Kristus. Turpukon dang didok Tuhani, dang didok tusisianna termasuk nang tuhita gabi didok rupani tolema unak saya dong na manusaiho selesai hom madisi balos mana jati dangi didok Yesus tu sisian nai alai didok molope ikut adu pata na berbeda tu keinginan do harapan ni pikirata ikon patu pauta do nadinggan balos ni najat tutu na maul doi. Maul si tutu doi. Alai taboto do. Rahis jala maul dalat tuba dua gijang. Namar tua si tutu halak na disimbar dalan. Namar tua si tutu halak na disimbar dalan. Mangihuton Yesusi sahat tu ujung nai. Jadi halak nomor tua do hita kamanginang molo mampu hita patupahon na dinggan balos ni najat dangadong harugia disi. Hidup bay na didok di jami taon molo tapatupa na dinggat tu nama bay na dinggat di hita itor parsaulia dia may dihamu. Ay haru parjahati di boto patupahos songoni. Berarti dangadok kalubiata. Alai mulu tahu hita patupahon nadinggan balos ni najat jami taon madok tu hita gabi halak na martua do hita disi duson halak nama mareai dalat tu banua gijangi tutu maul do mamulus disi alai sahat rodi ujung nai di do martua ma hita disi. Hamu kadongan na hinaholongan na marsaur di Kristus Yesus tuhatai. Jesus madok marhite jami taon molo taterjemahon. Ikon adul dumenggado ngulu di sisean ngulu niya kana prosea di Kristus taringo tu ulaon nadinggan. Ikon adul dumenggado ngulu ni sisian ngulu niya kasihuton Kristus sian akan naso tu mada Kristus jala padohan dumenggani dang boy gabi tolok ukur ni sian pikiran doho rohata na gabi penilaian tu si alai komulak do tu padohan suhat-suhat ni martiruan tu Kristus. Dus doi hamuak kadongan molo tanilai sadahalak sama dengan itu jujur penilaian sian pikiran dohot rohata dohot keinginan doi. Belum tentu kita adil jujur menilai
sesuai dengan sesungguh-sungguhnya. Apalagi mulu adok kejuk ni rohata. Bah, baunang halakna. Biang na pe mardala di zulo jabuta. Bah, unak tabereng. Jangankan halakna. Bayanganna di bahasa Batak haliluninna. Haliluna ipe unang tabereng. Bapak lagi dilihat kesempatan untuk menilai tulang terus. Benar kan? Baik dong. Apalagi dilihat kesempatan untuk menilai. Nabui nilai A, gabi baino do nilai A. Nasubui nilai E, asa diulangi kembali. Nah hurian itu hata na hinaholongan dang disingoluta. Dang disihita, justru di dokmu sesongonon. Molo di pasaliho halak. Unang tunggu. Molo di paulak, molo ta terjemahon na uli may. Unang tunggu. Ay parsauliad dia may dihita, berarti dosto hita. Dohot portibion. Molo di pasaliho halak, unak tunggu. Alay tabereng ma, molo hau ma merek siya jami tahun. Apala ulido molo tahanguluhos songonon. Imana di ayat 20 sadai. Iyai dipangido roham, naeng bainon ni halak tuhamu, imaju molo patu nasida. Molo dipangido roham, bainon ni halak tuho, jumolo mapatu pasongoni. Baunang duatong, sa inihirim siya do nga parsaulian, hape siya diba say roha mamago. Kadi don waing. Baparsaulian dia may dihita. Nah jadi jami tahun paingot tentu hita, iyai dipangido roham, nang bainon ni halak tuhamu, jumolo patupa si songoni. Jadi sangat luar biasa ajaran daripada Tuhan Yesus. Si hangulu honon yakana prosea di ibana. Ala memang pusat sian pengajaran na di Bibel tahun holong do kasih. Holongido pusat ni pengajarion ni Yesus. Jala ido hadirion ni Yesus. Jadi mulo tahatai kasih holong si suada doi mulo dangadong pengorbanan. Ay naholongan rohaku tuho dahi nataburu ni raja nami ninna amat tay rupani sape margumo-gumo pamangan na madok. Hape hola nadong otik na silap barang binoto be. Hola nadong otik tangtangan dang binoto be songod dia sikapna. Itu. Jadi didok akada bisuk molo naing hanguluhonom muholong unang bangun tembok. Alay bangun ma jembatan. Ngabuy berata terjemahon. Molo naing hanguluhonom mo nadenggan. Molo naing gabi pasu-pasu hita di dia hita jongjong di dia hita maringanan. Jangan bangun tembok. Alay bangun ma jembatan. Nah hamu kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus. Dung didok songoni nakin iyai dipangido roham. Bayron ni halak tuhamu. Ima baik kamu tu nasida. Naparpudi. Unang manguhumuhumi. Itu bukan tugas kita. Unang manguhumuhumi. Menilai pribadi seseorang itu bisa. Alai menghakimi seseorang itu tidak baik. Aidang ulau tai, ulau ni Tuhan itu. Nah jadi tuhita saluhut na napungon na hinaholongan na marsaor di bagasan Kristus. Secara umum boy dohonot ta tangtangan macay burak do tadupi. Songon sihuton Kristus di tonga-tonga ni portibion rasi rasa sadarion. Gudang dui ejekan. Gudang dui tekanan, dohot na asing. Alay beha, gabi macohot mahita mangulahon na dinggan. Ala dipikirat tamadok, nga hami na umet-met, nga komunitas nami na tergolong kecil, alay tekanan, justru hujalo hami do, sian komunitas na ubalga. Taingot ma.
siak kutana mek do haroroan di Yesus. Mek do panodang, sada do mataniari, disodangi hasianganon. Jadi, dang iga be tolok ukur di ngoluta, madok, nungahami na mek, nungahami komunitas na mek, alay tertekan. Justru, walaupun dunia memandang, songoni anggohita ikut tetap bersinar. Anggohita ikut tetap do tuduson sirai nabui mangalehon rasa dohot mengawetkan bahwa nadinggania sa tetap dinggan. Jalan naso dinggan ikon buanot tamay tunagabi dinggan marhite ngoluta. Adong sada cerita rakyat. Sada cerita rakyat di kehidupan Cina kuno. Di sada inganan tinggal dua keluarga. Sada berprofesi sebagai petani, sada berprofesi songon parburu. Daku boto yatu siamu hata parburu. Parburu, marburu binatang ditombak. Manang na berburu aili mai, manang na burung, manang na binatang yang lain. Ima sada sian na dua bertetangga tinggal di satu tempat. Si petani nakin macai gudang durbiana, ahado durbia, gudang ternak piaraanna. Dipelihara ibana, aka durbia ima habing dohot biru-biru, kambing dan domba. Macai gudang situ tuh bahat. Alai di sadatiki pengalaman nibana songonon. Dak sitong bion namar tetanggaun. Ngahurang nyama biau dibahin tetanggaku perburuan. Buasa di do ibana songoni ala memang parburu nak kita tetangganai gudang pahapahanan na biang. Ala memang biang do lau marburu dibuan parburu tu tobak, tu harangan, tu hutan. Di sadatiki saya makati ma biang di perburuan siap pagar di jabuna jala holat di bereng durbia nih petani nakin ima kambing dan domba pitor di soro adong maina terluka bahkan mati ujungna ala nunga sai di paingot ibana ikorate ombudo pananggami ninna alai dang terlaksana lau maibana tu panguhum dia lualuhon ibana mai daktikos behami namar tetangga ngakur banau gudang akadur biakku marmatean alani biang ni tetanggaki alani songo dia namai bainomu ikonuhumomu namai Roma panguhum di dok songonon nauli donian dan dia dua luhomon alai songo dia mate molo gabe uhumok non hobar jabumi jala sudi biang pahapahanan nai perburui ikut dirate tinggal masa sada hodisi terancam mangulum ai Roma parjahat tumopoto ise manno dongamu mangadupi musumi hamu kadongan na hinaholongan songo dia mana parpudi didok panguhumi botimai lehom mananggu apala 2 ekor domba mi
tu ianakon ni hobar jabumi parburui. Dipikiri bana sang obas. Toho tutu. Ujungna di leon ibana maternak nai 2 ekor. Tu anak ni parburu hobar jabunai. Macelas itu tu marohani dak danaki. Asalnya aman dorbiana si 2 ekoron ima domba nakin nani lehon ni petani di ratema ditikina pananggai sudi. Aman ma si 2 ekor naung ni leon nai jalalaos aman nang dorbiana na asing na say gudangi. Nah hamua kadongan na hinaholongan namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata ima sada gobaran na gabe tiruan jalarikot hangoduhonota tudus may songon padohan cara terbaik untuk mengalahkan dan mempengaruhi kejahatan orang lain adalah kebajikan. Ima didok akka nabisu. Kebaikanlah menjadi solusi yang tepat mengalahkan kejahatan. Naparpudi sian jami tahun. Yesus sudah menunjukkan kasihnya yang luar biasa melalui pengorbanan. Asa jalo ota lasni roha na sumurung di harajaun nai. Alani mari saling mengasihi satu dengan yang lain. Saling mengampuni satu dengan yang lain. Mari kita berbuat walaupun orang lain mungkin berbuat yang jahat kepada kita. Alai tapatu pama itap nina terbaik kita nadumenggan balos nina jahat gabi halak namar tua mahita si ihuton Kristus Tuhatai. Amin martangia kita. Upuji upasanga pami maguarmu Tuhan ala didenggan ni basam di minggu nabadia sadarion di patongokongo lunami marhahi pason dohot marlasni roha marsaulihon pasu-pasum imahatam na argai napaingotok kami sadarion asa huhanguduhok kami holong ni roha naung pinatuduhom mitu hami patupaw nami dingulu nami tu saluhut halak tutu maul si tutu molo siar roha daging lau patupahoni alai alanunga adok ko Yesus gabetiruan sormina dihami patupahoni parguguammu dohami laho patupahona kanau muli na dumenggan dingulu nami ima pataridahon natutuhami si ihuton Yesus pasu-pasu makarwasmu moluadong namar sitaonon marukil ala hamate anapuli ma moluadong akanamar sakroha ala niya kaparsahiton dauni parsahiton nasida pasu-pasu marwasmu namar pungun wahing di bagas Solomon nang dia kainganan na di bagas nabi na paihut-ihut permingguonon asa tunggok halalas ni roha dohot dami na suburung sonak kami dingulu namion sesa dosa nami mangasahon Tuhan Yesus Kristus jalo matangiang pangiduan namion. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Tuhata meredde mahita sian bukwede nomor 120 mamuka sian ayat sada laus disom mahita pasah pilihan sada A sada B dohot pilihan tu ulau pangubation manang kesehatan AKBP meredde mahita.
holang ni rohana nasohado doani ni dongani debatata amana sumurungi doho Jesus petuhata itana porseai. Sai pasada oleh Tuhan akan oseai asa masih holongan songon pinatikni di bagasan hasil tongan sai padomu angkadongan natutu simondangni. Tatangnya kon ma piliata. Ali di batama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Si lehon-lehon na dinggan dot nasa uli basa na mauli utus. Upasa hatami masian na niliom mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi tondironi pamataku osadohot gongoki roni saluhut ataku upasahat alia manami na di banua gijang, say pinarba dia maguarmo, say roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di banua tonga osongon na di banua gijang, leu matuhami sadarion, hangoluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaon dona gogon roni hasangapon saleleng dileleng Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaurhom madamena tutodim. Amen. Amen.
Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nung asipul ibadah parmingguan di bahasa Batak Toba di Manuguton. Asinirohan di Batak nasotupa matsoho siya kita. Alani kami perhobas di parmingguan bahasa Batak Manuguton. Pasahaton tutong atong-ata. Selamat hari Minggu madihamu saluhutna. Tuhat tama nama masu-masu. Horas. Mau lihat